Liste bakomi ya Kinshasa nyonso ebimi. Gombe, Barever, Lingwala, Basongi-songi, Barumbu, Bandumba, Limete, Baopposant, Kalamu, Batakwiti, Lemba, Bakambiste, Kitambo, Bafrapper, Matete, Batasécurité, Selembao, Bacommerçant, Masina, Bacouragé, Kimbatsek, Bajalou, Njil, Basaper, Bumbu, Bandoki, Bandal, Bambiancer, Tsele, Bapêcheur, Kasavubu, Baparese, Ngir, Bandulemani, Ngaliema, Banchien Riche, Mongafula, Bana Classe, Makala, Miyibi, Ngaba, Bakuluna, Kisenso, Bana Verni, Kinshasa, Bawara, Maluku, Bacultivateur, Tona na Bana Mbandaka. Bientôt Kingakati bezo comme commune. Oh, ezandoto.